Hello mọi người, hôm nay video sẽ hơi lạ một tí ha. Mình đi ra một chỗ này gọi là triển lãm xe độ ở Hawaii mình. Ok, video này á mình không có nói nhiều lắm nha, tại vì mình muốn chủ yếu về xe thôi, quay về xe nhiều hơn ha. Đây là chiếc Lamborghini Murcielago. Đây là chiếc Audi R8. Đây là Subaru ha. Không biết mọi người có nghe được tiếng mình không, tại vì tiếng nhạc đây rất là to, nghe dập. Ở đây là cái này gọi là Hot Night Imports. Cái này là họ đi khắp thế giới luôn, họ đi Úc, Nhật, rồi khắp nước Mỹ. Mình không biết ở các nơi khác hay đâu nữa, nhưng mà đa số là rất là những nơi tập trung nhiều dân độ chơi xe. Hiện giờ mình đang ở một chỗ là về xe của Đức ha, xe Mercedes với lại xe BMW. T-Maney, drive young bitches crazy, you know the motto. Fuck you, boy, pay me. Ball mainin', belt cost $12.80. Kick a bitch out if she actin' fugazi. Had that bitch went to Polly, call her my beach baby. I fuck her every night, she be callin' it dating. You kiss her face and you basic, she always faking. I give her real orgasms, ovulations. This the type of shit they callin' amazing. Baseline drop gun cock. Đây là chiếc xe mình rất là thích. Cách đây cũng 5 năm, 6 năm mình rất là thích chiếc xe này. Ở Việt Nam gọi là Toyota GT86 hoặc là Subaru BRZ hoặc là Scion FRS ha. Đó, đây nè, màu đỏ luôn, đúng mình thích luôn. Ở đây money. Bitch better have my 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 money. Money. Bring back 100, take 20. 20 more minutes, then I'm coming. I could fuck you longer, but bitch, I'm in a hurry. Hurry up, Hussein Bolt to the money. Swear I'm the shit, everybody fly around me. Rap like hustling, you hustling with dummies. I got a big ego, bitch, don't touch me. Fucking for some money, fucking at the country. Twisted with the homies, you at home lonely. Call it Macaulay, coking white boobies. Fuck the police, these niggas know they know me. 50 for the rollie, niggas ain't brodies. Hoes got them trippin', cuffin' like cufflinks. Don't know what her tongue be, rinse it in the fucking sink. I don't care what the bitch think, I just know one thing. Bitch better have my money. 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 Yeah. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Bitch better have my money.
the bitch down, tell her bounce like a bunny. I don't give a fuck about what that bitch talking. She ain't got the cash till that bitch get to walking. I eat, sleep, shit, think about them dollars. Pop a pill, pop a nigga, pop my collar. I'm popping like a tic tac, bitch you better get bad. Funny looking bitch, who you been fucking sent bad? I did that, do it all, go big, never small. Got a crib with a closet, you would think you at the mall. In her mouth like halls, in her jaws like wisdom teeth. You hit a beat, I bet you they go maintenance in the Middle East. I been a freak, 9th grade I was fucking in the bathroom. I was fucking at school like my house didn't have rooms. My best friend is named Benjamin Frank, so bitch better have my cake. So, honey. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Yeah. Bitch better have my money. I'm so high.